Tere tulemast Valguse looja kanalile. Täna küsime kaartidelt, mida toob sulle juuni 2025. Panin teile valmis 3 erinevat gruppi ning valiku tegemisel on täna abiks siis sellised poolvääriskividest tehted. Esimeseks valikuks on siis mäekristalli ning jadeiidi kombinatsioon. Teiseks valikuks on roosa kvarts koos mäekristalliga ja kolmandaks valikuks opaliit ning angeliit. Kui vaja, võta hetk aega. Pane video pausile ning tunneta, milline grupp sulle kõige paremini sobitub ja siis tee oma valik. Aga alustame siis tänase kaardi ladumisega. Nii, tere tulemast siis esimesele grupile. Sina, kes sa valisid selle jadeiidi ning mäekristalliga valge ehte. Et kuidagi tajun sellist hästi õrna, puhast, selget energiat. Nii, aga vaatame kõigepealt siis ka, mida räägivad sulle kaardid siin. Et kaardid hakkavad siin rääkima sellisest nagu teele minekust ja uutest algustest. Võib-olla mingit laadi selline positiivne sõnum tahab läbi tulla. Et müntide baas võib tähistada ka tööalaseid muutuseid, edasiminekut. Ja kindlasti ka romantilises plaanis on tulemas midagi hästi positiivset, sest karikate rüütel tähistab sellist romantilist ettepanekut, võib-olla sellist ka pöörast armumist, tohutult palju sellist nagu emotsiooni, et midagi, mis paneb sinu südame tantsima, hinge helisema, et väga sellised positiivsed muutused on tulekul siis sinu poole. Et keegi justkui tahab ka tulla sinuni justkui sellise nagu armastava sõnumiga või sellise nagu positiivse ettepanekuga, mis on romantilisemat laadi. Et sõnumikaart ja siis ka sellise romantilise ettepaneku kaart sul siin kohe alguses. Tähemärkidest võib siin siis hetkel esindatud olla siis veeelement, milleks on vähk, skorpion, kalad. Et lihtsalt mainin selle tähemärgi ka ära, et siin on selline nooremapoolse meesterahvas, kes on väga selline nagu kuidagi ka võib-olla natukene selline poeetiline või et kuidagi tundeküllasus tuleb siin läbi siis. Ja valge ratsu tähistab ka sellist nagu edasi liikumist ja sellist nagu tegutsemise energiat ma näen siin. Et kindlasti on tema tunded sellised puhtad, siirad, ehedad. Väga põnev. Tuleb veel teine rüütel siia kõrvale, milleks on siis maaelemendi rüütel. Maaelemendi rüütel on pisut selline nagu aeglasema energiaga. Tema nagu toimetab nii-öelda sellise tasa ja targu läbi mõeldud. Maaelement on siin siis hetkel esindatud ka, et võiks siis praegult siin ongi sõnn, neitsik, aljukits ka täiesti olemas tähemärkidest. Nii, et igal juhul tähistab see ettepanekut, edasiliikumist, et tulevad muutused. Samas see võib siin tähistada tõesti ka erinevaid persoone sulle. Kuukaart ütleb, et võib-olla midagi on sinu eest hetkel veel varjatud või midagi nagu kas siis saladuses või võib-olla pisut ka nagu peidus. Kuu tähistab sellist natukene ka varju poolt ja sellist nagu pimedamat poolt. Samas on oluline siinkohal ka kuulata oma intuitsiooni, taju, sisemist tarkust. Et kuu kaart ehk siis suure arkaani kaart siin ütleb, et kuula oma intuitsiooni. See on hetkel siis selline väga autentne, õige. Nii, võtame veel ühe kaardi, aga tahab tulla 2 kaarti. Nii, kõigepealt siis tuleb sulle ka siin siis karikate 6, mis ütleb, et su ellu võib tulla keegi, keda sa juba tunned, tead. See on nostalgia kaart. Samas siin on ka lapsed. Lapsed võivad selle teemaga ka seotud olla. Lapsepõlv.
positiivne energia, midagi läheb nagu paremasse tasakaalu. See tähistab sellist harmooniat, ühtsustunnet, heaolu, rõõmu ja ka selliseid tõesti ühiseid meenutusi. Tuleb ka siia siis müntide kuningas, et siin on ka siis selline küpse meesterahva energia esindatud, meesterahvas, kes on väga selline suuremeelne, lahke, tal on oluline ka tema töö, tema karjäär, tema mündid, aga siin on jah sellist nagu mehelikku küpsust, nii ma tajun selle kaardiga. Mida müntide kuningas võib veel tähistada? See võib tähistada ka sellist suuremat sorti pühendumist just suhte tasandil. Et sellele nagu kuningal on oluline siis jah ikkagi selline pühendumine, tugev vundament, stabiilsus, turvatunne ja ka kodu. Väga positiivne selles mõttes ladumine hetkel siin, et jah, et võib-olla siin täpsustada, et mida see kuukaart sulle siin ütlema tuli, et ma võtan siit siis peainglitarod, et mida siis sa võib-olla veel ei taju või ei tea, et mis on sinu eest nagu varjatud, et mida siis võiks. Siin võib olla nagu seotud mingit laadi siis selline konfliktsem situatsioon, mis on ka nagu justkui natukene selline väljakutse, mille sa saad lahendada. Hoia eemale teiste konfliktidest, siin võib olla seotud palju inimesi, ole selle koha pealt kannatlik ja kannatlik siis ka enda ja teistega. Et nii-öelda seda puslet pannakse siin kokku, et midagi veel universumi poolt sätitakse sinu kasuks. Et selles mõttes ära nagu uju selles suhtes vastuvoolu, et taju, mis on sulle praegu õige, et kui ongi siin see kannatlikkus, tasakaal hetkel väga tähtis, siis ära võitle selles situatsioonis, selles olukorras. 5 tähistavad sulle muutuseid, kindlasti on tulemas nii-öelda suuremat sorti muutused. Ja peaingel Gabriel on siis ongi selline hästi julgustav ingel, et kuidagi sinu selja taga on ka selline ingel, kes siis toetab, julgustab, motiveerib. Nii, võtaks veel mõne peaingli tarakaardi. Teine 5 veel. Kindlasti on tulemas siis muutused. Et sa seisad justkui muutuste keskel. See olukord ei aita sind, lase lahti klammerdumisest tulemuse külge, kaalu siinkohal ka inspireerivamat lähenemist. Peaingel Michal on väga võimas kaitseingel. Nii-öelda, et ta seisab su selja taga, hoides käes justkui sellist ka valguse mõõka, millega lõigatakse energeetiliselt läbi ka neid sidemeid, mis sind parasjagu ei teeni. Nii-öelda, sul on hetkel ka selline kaitsel silm peal või justkui inglite selline toetuskaitse üsna siis oluline siis on siin mõista, et see olukord ei aita sind. Võib-olla sa kuidagi nagu hoiad liiga kinni või klammerdud, et see Gabrieli 5 on ka tegelikult nagu see tõmbamine, tirimine. Üks tõmbab ühelt poolt, teine tõmbab teiselt poolt, aga asjad ei suju nagu kuhugile suunda, kui käib selline nii-öelda nagu ülekantud tähenduses siis selline justkui köievedu, on ja. Et lase nagu asjad vabasse kulgemisse, vabasse liikumisse ja kui siin on mingid taadi siis konflikt üles kerkinud, siis nii-öelda oska ka väärikalt taganeda selles olukorras. Nii. Võtame veel ühe kaardi siit siis peainglitelt. Tuleb ka siis rahvali kuningas, taaskord selline küpse meesterahva energia, kuninga energia, soe, helde, austusväärne, elegantne meesterahvas. Jah, sa võid julgelt usaldada, oskus saavutada palju asju ühe korraga, järgi siinkohal ka oma loomingulist kirge. Taamal on delfiinid, kes hüppavad veest välja, justkui ka selline mängulisus, kergus, heaolu, rõõm. Ja peaingel Rahval on tervendusengel, justkui ka sinu südant tervendatakse, südame tasandit. Hetkel siis tuleb ka siit ikkagi läbi veeelement taaskord, milleks on siis
Vähk, Skorpion, Kalad, et meil tulid ennem tegelikult just ka need nagu justkui rüütlid ja nüüd siis on justkui sellist ka kuninga energiat, et tajun ka sellist nagu edasiminekut, justkui küpsem energia tuleb siin. Et väga põnev, et tulevad muutused ja tuleb ka siis ikkagi sellist nagu romantikat, armastust, mingit laadi ettepanekuid, et julgelt edasi. Vaatame siis soovitust ka romantikainglitelt. Võib-olla ka sellised karjääriteemad on hetkel seotud kuidagi siin, et pane võib-olla rõhku ka oma tööalastele muutustele, et see on nagu oluline faktor siin hetkel ja see on kuidagi seotud ka sinu armueluga või sinu romantiliste suhetega, et kuidagi sa nagu võiksid olla nagu positiivsemalt rohkem häälestatud ja kuidagi su rahavoog võiks olla ka siis nii-öelda paremas nagu voolamises, et kuidagi need inglid hetkel ütlevad sulle siin seda, et karjäär ja karjäärialased muutused võivad ka olulised olla. Midagi tõesti on siin hetkel varjatud. Keegi poeb justkui maski taha. Justkui kantakse sellist maski selles suhte tasandis, kui siin on hetkel midagi su eest ikkagi nagu varjatud, peidetud. Võib-olla ka keegi varjab oma tundeid, tõelisi tundeid. Nii, vaatame edasi. Siin on perfektne match, ehk siis perfektne nagu sobivus. Te täiustate teineteist harmoonilisel viisil, aga midagi minevikust vajab veel korrastamist. Puhastame energiaväli, loo puhtust selgust enda nii-öelda südametasandil ja lase nagu vabaks. Luba asju nagu rohkem kergusesse, et rohkem armastust oma ellu nagu vastu võtta. Nii, võtame siit ka valguselooja sõnumi kaardid. Õnnista siinkohal oma südant, tee ruumi uuele energeetikale. Universum toob sulle tagasi selle või midagi veel paremat. Kõik on muutumises, armastus loob juurde armastust, peagi sünnib ime, kui usud ja teadvustad enda väge. Ja kui rohkem usku iseendasse, enda sellisesse terviklikkusesse, justkui ka enda sellise jõuvaru taastamine, heaolu, rõõm sinus endas, loob juurde järjest rohkem armastust. Siin ma näen ka rahutuvi. Justkui sa saavutad ka sellise sisemise rahu, selguse, heaolu endas ja see toob sulle palju positiivseid muutuseid ja kindlasti positiivseid kogemusi. Et sa oled hetkel sellises kohas siin, kus on vaja nagu hoida oma südames rohkem vaba ruumi. Kiirga armastust ja lahkust rõõmu, ole see killuke päikest igas päevas, leides üles endas ka siis sisemine laps, ka selline sisemise lapse tervendus. Kõike peale on nii keeruline, nii raske, nii problemaatiline, et nii-öelda loogi oma elus ka võib-olla rohkem sellist mängulisust ja natuke sellist nagu lapselikumat energiat, et soovi nagu avastada uusi asju. Tee seda sellise nii-öelda kerge südamega, et ole justkui ka siis, siin on justkui see väike tüdruk on ja, et mänguline, avatud, rõõmus. Nii, võtame siit veel ühe kaardi. Selleks on siis hingetee ja armastuse tee ühtimise kaart. Ilmselt on sul ka selline suuremat sorti missioon või katsumus, millega sa silmitsi seisad, aga sinu hing on valmis siinkohal ka selleks kogemuseks. Et siin on selline siis ka mediteeriv naisterahvas, et võib-olla sa saad ka selle nagu
teabe või info kuidagi allalaadimiste näol, kui sa nagu mõtiskled, mediteerid, tunnetad, tajud, et kuukaart ütles ka sulle seda, et sul on hea intuitsioon, et kui midagi on sinu eest varjatud, siis sa tajud ja tunned selle ära. Et usalda oma nii-öelda vaistu. Ja võtame sulle siia ka siis haldjakaardi. Ja sul tuleb kohe kaitsekaart, mis ütlebki, et kaitsehaljad ümbritsevad sind haljate maagilise armastuse ja valguse ringiga. Enne ka iga vaimse töö alustamist harjutab psüühilist kaitset. Mingil põhjusel on sul ka hetkel vaja sellist tugevamat sorti kaitset, toetust. Ja sa võidki kujutada ümber enda justkui sellise valguse, armastuse ringi või sellise puhta energia. Et võimalik, et siin on kellegi kadepilk või silm peal, et hoia enda väli nagu puhas selge, loogi sellist armastavat energiat ja see ongi kõige suurem kaitse just sellise nagu valguse ringi näol. Et nii need kaardid sulle siin praegu tulid ütlema, et sa valisid ka sellise hästi nagu valge, puhta ehte, et ma tajungi, et sul on hästi puhas eeterkeha, selline hästi ilus aura nii-öelda. Et ole siis avatud elule, elu võimalustele. Kui keegi kannab siinkohal praegult veel sinu ees maski, siis usu, et see nii-öelda selgus tuleb su ellu. Ja sa näed ikkagi asju hoopis teises võtmes. Siin oli sellist natukene sellist konfliktsemat energiat praegult ümber sinu, mingid laadi siis erimeelsusi, mis võib-olla vajavad lahendamist, aga ma näen ikkagi selliseid nagu positiivseid sõnumeid, edasi pürgimist, edasi liikumist, mingid laadi ettepanekud. Kindlasti oli siin ka siis sellist romantikat, tundeküllasust, tundeid, emotsioone ja ka sellist nii-öelda paika panevat või turvalist tasandit, et oli ka siis meil maa-element, mis ütleb, et toimub siis selline nii-öelda võib-olla pühendumine sulle. Et seda toob sulle siis juunikuu, et võta see vastu ja oledki kaitstud, hoitud, kui sa usud, et sa väärid neid häid kogemusi ja sinu hingetee ja armastuse tee praegu ühtivad ka mingit laadi siis suuremat sorti missiooniga. Et see on ka kindlasti väga oluline siin mõista. Nii aitäh sulle siis esimene grupp, sina, kes sa valisid selle valge käevõru. Liigume edasi järgmise valiku juurde. Teiseks valikuks täna on meil siis selline roosa kvartsi ja ingli tiivakese ning Swarovski kristalliga käevõru, et selline hästi pehme armastusenergia tuleb siin kohe läbi. Nii, aga vaatame, mida räägivad sulle siis kaardid. No nii, terve ports kaarte korraga, 4 kaarti. Paneme need siia kõrvuti. Iseenesest väga positiivsed sõnumid, kõigepealt siis veelemendi kuninganna. Tähistab sellist empaatilisust, tundeküllasust, lahkust, armastust, heaolu. Aga see naisterahvas on võib-olla vahest ka liialt andev, et kuidagi pane fookus ka sellele, et ära unusta iseennast, kui sa praegu tunned ära ennast. Et sinus on väga palju sellist lahkust, armastust, aga jaga seda ka iseendale. Et veeelement siis on vähkskorpion kalad, lihtsalt mainin selle tähemärgi ära. Siin kõrval on kohe ka õhuelemendi kuningas, kelleks on siis kaksikud kaalud veevalaja. Väga selline sirgjooneline, ütleme kuningas, kellel on oluline selline õiglus, õiglane lähenemine. See inimene võib-olla töötab mingit laadi õigusvaldkonnas või siis on kuidagi sellise nagu kas siis militaarse taustaga. Igal juhul siin on sellist nii-öelda meesterahva energiat, kes on üsna ratsionaalne ja võib-olla mitte nii tundeküllane, kui siin kõrval siis kuninganna, kes tahab seda armastust ja armastuse karikat justkui edasi anda.
ma näen ka seda, et tegelikult see naisterahvas on hetkel justkui seljaga selle kuninga poole. See kuningas istub troonil, aga samas ta kannab ka justkui raudrüüd, justkui tõesti selline võib-olla ka kaitsepositsioon või hoiak mingis küsimuses. Ja ta hoiab käest mõõka ja see võib tähistada natukene sellist nagu teravust või võib-olla sellist hästi selget kommunikatsiooni, mis on üsna selline nagu terav, võib-olla natukene ka nagu valus. Siin võib olla ka sellist nagu kontrollimist või kontrollivajadust. Siin on ka keiser. Keiser tähistab korda, stabiilsust, iseenesest ka turvatunnet, aga ta on ka selline tõesti meesterahvas, kes tahab kontrollida kõiki oma valduseid, oma nii-öelda valduseid ja seal tahamal on lapsed, et siin võib olla ka laste teema seotud. Keisrikaardiga tuleb ka selline nagu jääraenergia läbi, et jääratähemärk, võta see, mis õige tundub. Et siin on nagu mitu kroonitud pead, aga samas ka see keiser tõesti kannab seda raudrüüd. Et mingisugused küsimused siin su elus, võib-olla siis jah, seoses siis meestega või meespoolega, on kuidagi natukene nagu jäigad või et ma tajun nagu sellist energiat, aga siin on tulemas ka selline positiivne uus algus, tuleelemendi hästi tähistab kirge, spontaansust, tulisust, pealehakkamist, ka sellist tugevat füüsilist tõmmet kellegi poole. Kirglikkus on siin praegu võtmesõnas ja kindlasti ka selline kirglik uus algus. Mida ma veel märkan, et siin on ka üks liblikas. Liblikas tähistab transformatsiooni muutust, et nii-öelda muutused on tulemas. Üsna suured muutused ikkagi. Nii, võtame veel ühe kaardi siit tarokaartidest ja siis lähme peaingli tarokaartide juurde. Mingid vanad koormad justkui on õlgadel veel. Sauade 10 ütleb seda, et siin võib olla raskust. Võib-olla sellist tunnet, et sa nagu oled nagu murdumas või et sa kuidagi nagu ei jaksa enam mingisugust koormat oma õlgadel hoida või et kuidagi mingi küsimus on seotud ka kohustustega või võib olla palju kohustusi kellegi või millegi ees. Võta see, mis õige tundub. Mingi vana koorem nii-öelda tuleks maha panna, mingi vana tsükkel tahab kindlasti läbi saada, et alustada uuesti. Et siin on nüüd tuleelement siis tulnud läbi meil dubleeritud. Võtame siis peainglitarod, vaatame siis soovitusi inglitelt. Millised inglid on su selja taga? Number 11, vägi, peaingel Aariel, jõud ja arm läbi lahkuse, enesekindlus ja andestus. Mõnes mõttes on siin selline sarnane energia siis ikkagi selle veelemendi kuningannaga, et justkui naisterahvas, kes ongi väga empaatiline, justkui ta tervendab ka läbi sellise lahkuse ning armastuse, läbi hella puudutuse, ka selline andestav tagasivaade minevikule siinkohal. Et justkui taltsutada see metsik loom, et lõvitähemärk võib ka praegu oluline olla. Siin on rahutuvi ja siin ma näen ka seda lõpmatuse sümbolit, number 8. Ja peaingel Aariel on tegelikult hästi selline maineingel, justkui toetab ka tervist. Et tegelikult jah, siin on sellist nagu jõuvarude taastamist, heaolu ja justkui midagi uut tahab tõesti tulla, et 1-1 tähistab ka sellist nii-öelda uut algust siinkohal. Aga siis, kui sa oled oma jõu nagu tagasi võtnud või tervenenud või taastunud, et positiivne kaart, suure arkaani kaart, vägi. Tähistab siis jah, jõuvarude taastamist, heaolu, tervendust. Sulle tuleb Kaarili 4,
taaskord peaingel Aariel. 4 on sellise rahuliku energia kaardid. See kaart võib tähistada sellist tugevamat sorti vundamenti. Samas pole ka väga hea selline liigne äärmuslikkus, et kui annad, saad ka vastu. Ära seisa muutustele vastu. Rahaasjades võib olla siin kas liiga äärmuslik kokkuhoid või kulutamine, et midagi peaks nagu rohkem olema balansseeritud selle koha pealt. Et kui annad, saad vastu, et justkui ka selline soovitus lubada asjad rohkem vabasse voolamisse, mitte nii-öelda seista vastu muutustele. Nii. Soodab ka Raafeli 3 põhjust tähistamiseks. Võib-olla on oluline ka sõprade ring, sõbrannade ring, võib-olla ka reisimine kellegile. Rõõmsad uudised seoses suhte või lastega on sinu poole teel. Et tegelikult on tulemas sellist positiivsust just uudiste näol, heade uudiste näol. Ja kuidagi ka sinu sõbrad toetavad sind, sinu kogukond, sinu lähedased. Et head kaardid ikkagi ja peaingelrahval on ka tervenduse ingel, et taaskord nagu peaingli nagu tervendust ma tajun siin. Ja südame tasandil ka kindlasti on siin tervendust. Ja võtame siia siis ka romantikainglitelt soovituse. Siin toimub taas ühinemine. Keegi sinu minevikust naaseb sinu ellu. Et väga selline nagu jõuline energia, et võib-olla keegi, keda sa tunned või keegi, keda sa tead, toimub selline nagu taaskohtumine või nagu võib-olla kellelgi ka lepitus siin kohal. Et nagu tajun sellist nagu jah, väga tugevat energiat, et keegi soovib nagu naaseda sinu ellu tagasi. Nii, võtan veel kaardi romantikainglitelt. Siin on hetkel ka tõesti tervendamisel ilmselt ka sellised sügavamad teemad, mis on seotud perekonnaga. Võib-olla kellegil ka selline andestamine oma vanematele. Et selline nagu mõistmine, et midagi veel vajab nagu tervendamist ka sinu enda sees. Ja kuidagi sa loodki sellist heaolu just läbi sellise andestuse. Et taaskord sellise andestamise ja tervendusega seotud siis kaart sul siin. Ja see praegult mõjutab siin justkui sinu armuelu, justkui selline andestamine, tagasivaade minevikule sellise nagu pilguga, et sa andestad nii iseendale kui ka teistele. Ja haldjakaartidest tuleb siit hetkel läbi meil siis armastuse keel, kui selline võib olla sellist lausa siin füüsiline puudutus ja just ka öeldud on ka, et selline kerge puudutus võib tähistada väga palju. Kerge puudutus, kas siis käest kinnivõtmine, kallistus on väga oluline siin kohal. Ja tuleb teine kaart veel, mis ütleb, et siin võib olla tegemist kestva armastusega, mis jääb ja püsib. Ja see on tõeline armastus. Väga sügav, väga hingeline. Et tajun ka sellist justkui võib-olla past life relationship, et võib-olla siin on justkui eelnevates eludes ikkagi juba nagu toimunud see lõimumine. Et seetõttu on siin ka selline hästi tugev side. Võtame ka mõned kaardid siis valguseluja kaardipakist. Siis minu enda kaardid. Sa oled teemad, mida on ajas lihvitud. Nüüd särad sa täies hiilguses. Luba sellel olukorral kujuneda omasoodu, ära kontrolli kõiki aspekte, usalda siinkohal suurt plaani, sest lähitulevikus juhtub ime, mida sa hetkel veel ei oska näha. Ja mis on väga tore, siin tuleb taaskord üks ingel läbi,
inglite toetus, inglite kaitse. Ja andestamine, andeks, saad sina vabaks. Armastus, mis kuulub sulle, jõuab sinuni kõige õigemal ajal. Puhastav energeetika. Et siin on ilusti öeldud see, et mis kuulub sulle, jõuab sinuni kõige õigemal ajal. Sa ei pea kartma, et sa jääd millegist ilma. Sinu ülesandeks on andestada ja lasta vabaks. Ja siin on üks hunt. Hundid tähistavad ka sellist lojaalsust, truudust. Nii, võtan veel ühe kaardi. Okei. Nii, segaruks. See imeline teekond on viinud sind armastuse platvormi, mille loojaks oled sina. Soovi üks soov puhtalt ja selgelt, usalda, et see on juba sinu. Ehk siis järgneval kuul ilmselt täitub mingi soov. Ja praegult on sulle nagu, jah, et juunis siis ole avatud selle soovi nii-öelda täitumiseks, et see soov on seotud sellega, et sa oled tegelikult ise selle endale manifesteerinud või loonud. Ja mida puhtam on see sinu mõte selle soovi osas, seda kiiremini tegelikult see sinuni jõuab. Aga olgu siis praegult sul fookuses pigem üks soov, mis on sulle väga oluline. Ja lase see vabaks. Ja siin on ka selline justkui unistuste kivi või valged orhideed. Valged orhideed on siis armastuse jumalanna lilled. Et justkui armastus on tulemas sinu poole ja mõista, et sa oled teemant. Sära täies hiilguses, avardu ja õitse. Ja võtame siia ka haldja sõnumi. Inglid on sulle ulatamas abistava käe, võib-olla ka palves on jõud. Inglid on taevalikud olendid, kes kaitsevad kõiki. Haljad ütlevad, et nüüd on sul käes aeg paluda inglitelt abi. Et ka selline tänulikkus ja läbi tänulikkuse oma elu nii-öelda suunamine on siin praegult võtmesõnaks, et ka tänulikkus on ikkagi mingis osas nagu palve. Et ükskõik, kuidas sa teed, kas sa pöördud oma inglite või haljate poole, tee seda läbi tänulikkuse, heatahtlikkuse, lahkuse, armastusega. Ja võib-olla ka need valged inglisuled on sulle kuidagi olulised, et ma nii usun, et sa märkad neid sünkroonsuseid märke ja seda inglite toetust, et väga positiivsed siis muutused tulevad su poole, aga oska ka abi küsida või abi taodelda läbi sellise positiivse nägemuse. Nii, selline tuli siis praegult meil teise grupi siis ladumine, et iseenesest on tulemas positiivseid uusi alguseid, mingist vanast tsüklist sa tuled välja, et mingisugused koormad võivad su õlgadel praegult olla justkui raskuseks. Keegi tahab naaseda tagasi sinu ellu. Siin on siis selline taasühinemise energia ja mingisugune soov on siis täitumas, aga soovi see soov puhtalt ja selgelt ja usalda, et see on juba sinu. Nii on. Aitäh siis teisele grupile. Ma loodan, et sul läheb kõik hästi. Soovin sulle imelist juunikuud. Nii, meil oli üks valik veel. Tere tulemast siis 3. grupp, sina, kes sa valisid selle angeliidi, opaliidi ja liblikaga siis käest, et angeliit, nagu teie nimigi ütleb, on inglite kristall. Opaliit toetab sinu intuitsiooni taju. Ja kõigepealt meile tuleb siin õnneratas, suur arkaani kaart. Sinu õnn pöördub, sinu saatus pöördub, asjad muutuvad nüüd selles suunas, et kui sa paned nii-öelda selle ratta veerema, sa usaldad, et elu kannab, elu toetab, sa liigud järjest õnnelikumale rajale. Et
saatus nii-öelda pöördub, midagi on sulle kõrgemalt poolt määratud. Ja kui ma sellest räägin, tuleb sulle karikate 2 imeline sõnum. Siin on 2 delfiini ja 2 täidetud karikat. See tähistab sellist harmoonilist suhtetasandit, ühtsust, heaolu, rõõmu, hingesugulust. Delfiinid on väga sellised sõbralikud loomad, kalad, et ka sellist mängulisust, kergust, koostööd ma tajun siin. Ilus kaart, mis ütlebki, et duaalsus, partnerlus sellisel ühtsel tasandil on sinu poole teel. Armastus. Hetkel võid sa tunda, et justkui võib-olla sult on ära võetud see armastuse karikas mingil põhjusel. Siin on ka natuke sellist nii-öelda kurbust, et karikate 4 ütleb, et tegelikult siin pilvepiiril on olemas see armastuse karikas. Ja ära keskendu sellele nagu, mida sulle hetkel ei ole, vaid loo endas sellist nagu teadlikkust, et sa väärid. Sa väärid seda armastust kõige puhtamal, kõige ehdamal kujul ja seda, et armastus sinu elus voolaks vabalt. Ja mida ma veel märkan, et tegelikult siin on see naisterahvas justkui selle lille õie keskel, justkui tõesti selline õide puhkemas, leidmas seda sisemist rahu ka sellises vaikuses. Tuleb ka sulle müntide 5, mis ütleb, et võib-olla sa tunned ennast üksikuna või üksildasena. See on natukene selline puudusteadvuse kaart ja soovitus sulle siin, et ikkagi tulla välja sellest puudusteadvusest, et sa ei pea justkui midagi lunima, vaid tee see tugev taotlus, et asjad liiguvad kergusesse. See võib ka tähistada mingis osas natukene sellist kitsaskohta rahaasjades või tööga seotud küsimustes. Et ka selline positiivne mõtlemine just nii-öelda selliste materiaalsete teemade osas, et sa pead ka oskama nii-öelda raha armastada, et raha ei pea tulema alati väga raskelt, et natukene võib-olla mingit laadi siis piiravaid uskumusi selles osas, et sul ei ole piisavalt. Aga 5 tähistavad muutused. Taaskord muutuste energia, et võtta vastu muutused oma ellu. Ja sa liigud edasi päris kiirelt, et suure arkaani kaart siis Kaarik ütleb, et sa oled edasi minemas, edasi liikumas ja võimalik, et siin on kellelgi tööalane muutus tulemas juunis, et võib-olla vanast töökorrast kohast nagu ära tulemine või eemaldumine ja selles mõttes, et Kaarik tähistab sellist nagu karjääriredelil ka edasi pürgimist või edasi liikumist või progressi, muutuseid, edutamist, edu, kas siis uues kohas või et kuidagi siin on ka mingid valikud ikkagi hetkel, et siin on see must ja valge ratsu. Aga sinu ülesandeks on elu nagu juhtida. Sina oled see Kaariku juht, et sa ei saa sealt Kaarikult maha justkui hüpata, sa saad sellele Kaarikule õige suuna anda, et need 2 looma selle eest teeksid koostööd. Et positiivne muutus võib tähistada ka kellelegi kolimist, reisimist, edasi liikumist igal juhul. See on nagu liikumise energia. Et siin vahepeal on natukene sellist nagu seisakut või seisvat energiat, ka sellist nagu üksindust, natuke kurbust tuleb ülesse, aga siis lähevad asjad liikumisse ja väga kiiresti. Suhte koha pealt ilmselt ikkagi tuleb positiivne lahend. Siin on see hingesugulase energia või hingepartneri energia. Et selle karikate 2 näol, et see on üks positiivsemaid kaarte, mis üldse suhte küsimuses ilmneda saakski. Nii, vaatame edasi. Võtame ka appi peainglid tarokaardid. Et jätkame siis tarokaartidega. Siin on ka mingi olukord tõesti, mis peab läbi saama. Olukord on lõppenud ja oled lõpuks ometi vaba.
nüüd avanevad uued võimalused õnneni. Jäta minevik selja taha. Justkui nii-öelda etendus on läbi. Sa oled teinud kõik endast, andnud endast maksimumi. Ja nüüd on sul vaid väärikas kummardus. Et aitäh. Ma andsin endast parima. Nii, Michali 10 siis. Peaingel Michal on kaitseingel, su selja taga on ka kaitseingel. Otsus. Vabane sellest, mis hoiab sind tagasi. Aeg on puhastuda. Asjatu mure, mis kaasneb enesekindluse puudumisega. Ma näen siin neid rahutuvisid. Linnud lendavad vabalt, aga üks linnuke on seal puuris, isegi kui puuri uks on avatud. Ta justkui ei julge lennata kaasa. Ta justkui ei suuda nagu otsustada, et kas ta peaks koos teiste lindudega minema või ta istub seal edasi. Justkui mingi vana muster, mis hoiab kinni. See võib olla toksiline muster. Sa võid sellest vabaneda ja see toob sulle palju õnnelikuma tasandi. Aga mida sa võiksid praegu tõesti teha? Oma enesekindlust nii-öelda nagu turgutada siin kohal, et just enese usku, enese väärtustamist, enese sellist teadlikkust, et sa saad minna edasi. Miski hoiab sind veel tagasi. Sa mingis osas natuke pelgad või kardad. See tuleb ka Rahvali 6. Tervitama sisemist last siinkohal. Uued sõbrad või taaselustanud suhted. Lapsed või lapsepõlv. See võib tähistada sulle inimest, keda sa juba tunned, tead, kedagi minevikus. See on nostalgiakaart. See on ka võib-olla ikka tõesti selline sisemise lapse tervenduse kaart. Midagi muutub. Peaingel Rahval aitab sul terveneda. Ja julge ikkagi siinkohal tõesti tervitada enda sellist sisemist last, ja tea seda, et su ellu tuleb midagi imelist, midagi harmoonilist, sest see kaart tähistab ka harmooniat, hingelisust, hingesugulust. Ja võtame siia siis ka romantikainglitelt mõned soovitused. Siin nüüd, et on su kõrval keegi, kes tahab sinuga koos olla ja eralduda justkui muust maailmast. Et kui sa olete ainult teie kaks, siin ma näen abielupaari, siin ma näen sellist kui nagu ka ühtsust, turvalisust, koostööd, teineteise toetamist. Justkui olla segamatult muust maailmast, kvaliteetaeg siis teineteise seltskonnas siis. Siin on andestamise teema praegu väga aktuaalne. Justkui mineviku tervendamine. Ja kui sa oled oma mineviku kehvadest kogemustest õppinud, tervenenud, siis sa tõmbad oma ellu rohkem armastust ja armastust just praeguses hetkes. Ära ela minevikus, ära muretse liialt ka oma tuleviku pärast. Ela just nüüd ja praeguses hetkes. Ja hinda ka väikeseid positiivseid muutuseid just nüüd ja praegu. Et ela nagu hetkes, hetke teadlikkuses. Enesearmastus, enese poputamine, enese väärtustamine, leia endale aega. Leia endale rohkem aega. Ja see toobki sulle selle vabaduse. Vabaduse hingata, ehk siis vabadus hingata justkui terve vaba ruum. Et ka suhte tasandil on võib-olla vaja siin sellist nagu
kergust, hingamisruumi. Kõigepealt luua, et te kaks saaksite taaskord kokku tulla või kuidagi ennast pead sa praegult esikohale siin tõstma, endale rohkem lubama, ennast rohkem armastama. Ja siis, kui sa ise ennast rohkem armastad, oled ka sa palju atraktiivsem, väärtuslikum, külgetõmbavam ka oma partnerile. Peanger Rafael hoiab sinu südant, et lausa südame ümber on selline kaitsemull. Peanger Rafael on sinuga, armastus kannab sind, kui hoolid ja tervendad end ja ka teisi oma teekonnal. Kiirga lahkust ja armastust ja teadlikkust, et sul on oskus ka teisi tervendada. Võib-olla sa teed midagi oma kätega, kas siis reiki või midagi muud. Keegi heatahtlik toetab sind ja sinu hingepartnerit, võta see kingitus vastu tänulikkusega ja luba hingedel taas ühineda. Väga huvitav, et siin on see taasühinemise energia. Aga oluline on ka selline maandatus, võtta vastu teadlik otsus, mida sa soovite, järgmine samm luua selge visioon läbi puhaste mõtete, sest sinu mõtted loovad reaalsust. Et siin olid sul siin alguses mõned need puudusteadvuse kaardid, et võib-olla sa võiksid tõesti ikkagi ennast panna mingiks ajaks ka sellisele mentaalsele dieedile, et sa lihtsalt kontrollid oma mõtteid, kas need on valdavalt negatiivsed või on nad ikkagi valdavalt positiivsed. Kui sinu nii-öelda mõttetasandile tuleb selliseid musti mõtteid, musti stsenaariumeid, siis ütled, ei, ma annuleerin. Et luua ikkagi sellist, rohkem sellist nagu positiivsust, välja tulla puudusteadvusest, olla kahe jalaga maa peal, maandatud. Ja kui sa seda teed, siis ma näen tõesti sellist suhtetasandil, sellist rõõmu. Nüüd on kõik hästi, te olete peagi koos. Side, mis on jumalik, ei katke hiial. Ja siin ma näen seda käest kinni hoidmist. Ja siin on tõesti ka selline suvine energia. Et füüsilises reaalsuses mingit laadi kohtumine, taasühinemine, rõõmu kogemine. Te olete peagi koos. Positiivne sõnum. Kui siin on mingit laadi eraldatust või sellist natukene külmust praegult, siis suhtetasand muutub soojemaks. Ja võtan siia ka halja sõnumi, nii nagu eelmistele gruppidele. Üksindus. Väga huvitav. Mõtle üksi olemisest kui kõigega täiuslikus harmoonias ja üks olemisest. Suurimad aarded on need, mis ootavad sind vaikseltel, rahulikel aegadel. Võib-olla mingi hetk sa oled tundnud, et sa kuidagi ei suuda või ei saa või ei taha olla üksi. Siis nüüd sa leiad ka seda, et võib-olla üksi olles saadki sa mõtiskleda asjade üle süvitsi. Saadki sa luua endas veel rohkem suuremat sorti selgust või leidagi rohkem aega iseendale, enesearenguks või eneseteostuseks või enese võib-olla hobide jaoks. Et sa kuidagi õpid endaga palju paremini läbi saama. Sa ei ole nii väga sõltuv justkui teistest või teiste kohalolust ja sa ei pelga enam üksindust. Et see on hetkel siin justkui selline ka läbiv teema. Et sa tuled välja sellest üksindusest või üksinduse energiast ja liigud järjest lähemale duaalsuse, partnerluse, koosolemise, turvatunde poole. Nii on. Et selline tuli siis praegult meil 3. grupi kaardiladumine ja ma soovin sulle siis ilusat juunikuud, et sul lähekski kõik hästi. Mina tänan kõiki, kes on tulnud minu kaardiladumisi kuulama siin YouTube'is ja kohtume teiega juba järgmistes videodes. Aitäh!